tundsin seda soojust, armastust ja tuge, mida ma arvasin, ma ei leia sealt, et ma eeldasin, et ma lähen lihtsalt kursusele. Ma läksin Alfale, sest mul oli väga palju küsimusi. Miks inimesed käivad kirikus, miks nad usuvad Jumalasse ja mis seal piiblis on, et nad seda loevad? Ma teadsin, et ma pean minema ja käima selle Alfa-kursuse läbi, sellepärast, et mul ei olnud nagu lootust enam kuskilt mujalt kui ainult Jumala käest. See, mida ma kogesin, oli täiesti erinev sellest, mida ma Kristuses teadsin. Jumal kinkis mulle uued sõbrad ja hakkas mind seespidiselt terveks tegema. Ma avastasin Alfas, et Jumal on päriselt olemas ja ta armastab isegi mind. Alfa on minu elu üks suurimaid seiklusi.